Helo bawb, hi everybody. Croeso, welcome I Sesiwn Cymraeg I blant ar lan y môr. Sesiwn ganu sydd gen I. Rhian dwi a dwi'n gweithio I cynllun Cymraeg I blant yn Sir Benfro. I'm Rhian and I work for the Cymraeg I blant project in Pembrokeshire. Dewch I ganu. Awn am dro I lan y môr, awn am dro I lan y môr. Dyna'r lle gorau bues I erioed, awn am dro I lan y môr. Sut mae'r tywydd, dewch I weld, mae hi'n braf. Mae hi'n boeth, ydi wir. Dewch I nofio gyda fi. Dewch I nofio gyda fi yn y môr. Dewch I sblasio gyda fi. Dewch I sblasio gyda fi yn y môr. Dewch I bysgota gyda fi. Dewch I bysgota gyda fi yn y môr. Edrychwch, cragen mawr a chragen bach. Mawr a bach. 1 a 2 a 3 cragen, 4 a 5 a 6 cragen, 7 a 8 a 9 cragen, 10 cragen hyfryd. Mae Doti'n hapus. Mae'n hoffi chwarae pipo ar y cwch. Ydych chi'n gallu clywed hi'n cyfarth? Mae'n joio ar lan y môr. Fiwch erioed yn morio, wel to mewn padell ffrio. Chwerthodd y gwynt i'r eilo man, a dyna lle bîm yn crio. Clap, clap, 1, 2, 3, clap, clap. 1, 2, 3, clap, clap. 1, 2, 3, hwyl a sbri yn y môr. Splish, splash. 1, 2, 3, splish, splash. 1, 2, 3, splish, splash. 1, 2, 3, hwyl a sbri yn y môr. Nofio, 1, 2, 3. Nofio, 1, 2, 3. Nofio, 1, 2, 3. Hwyl a sbri yn y môr. Mae Doti yn hoffi adeiladu tŵr o gerrig. Adeiladu tŵr bach, 1, 2, 3. Doti'n gwenyn llawen wyla I. Brenhines y castell ydi hi. Doti'n teimlo'n hapus, ydi wir. Doti'n teimlo'n hapus, 1, 2, 3. Hoffi adeiladu y mae hi. Wel bawb, mae'n amser I ni ganu Hwyl Fawr Ffrindiau. It's time for us to sing Hwyl Fawr Ffrindiau, Goodbye Friends. Dwi wedi cael amser da gyda Doti ar lan y môr. I've had a great time with Doti ar lan y môr at the seaside. Hwyl fawr ffrindiau,
Hwyl fawr